sangat-sangat gembira dengan kehadiran Ustaz Abdul Samad ke masjid ini dan sama-sama untuk mendengar tazkirah ceramah daripada beliau. InsyaAllah sebentar lagi kita akan mulakan dan harapnya sepanjang kita mengendalikan majlis ini nanti tuan-tuan dan puan-puan dapat memberikan kerjasama dan juga kita mendengar tazkirah dan peringatan sebagai satu cara untuk kita menambahkan iman kepada Allah kerana kita berada di dalam satu taman-taman syurga. InsyaAllah saya pun tidak mahu mengambil masa yang lebih panjang. Dengan ini saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad untuk menyampaikan tazkirah ceramahnya pada malam ini. Silakan. Falyatafaddal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ulama al-ajilla, para alim ulama, tuan-tuan guru, para ustaz, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, orang yang paling bahagia. Apa sebenarnya bahagia itu? Bahasa Arab, orang yang bahagia disebut dengan sa'id. Perempuannya sa'idah. Membezakan lelaki dengan perempuan cukup dengan menambahkan ta marbutah di ujung. Muslim, muslimah. Mukmin, mukminah. Sa'id, sa'idah. Musib, musibah. Maka banyak juga yang cemburu sebab kata dia perempuan itu musibah, padahal itu secara bahasa sahaja. Musibah artinya terkena sesuatu. Alladzina idza asabathum musibah. Lelaki musib. Orang putih pula menyebut happy, bahagia. Apa sebenarnya hakikat bahagia itu? Ada seorang kaya, hartanya banyak, dia naik kereta yang besar, megah dan mewah. Dalam perjalanan dia tengok ke sebelah kanan ada tanaman padi sawah yang menghijau. Lalu dia pandang ada budak-budak kecil membawakan makanan beserta ibunya menuju pondok di tengah sawah. Suami sudah menunggu makanan siang tiba. Apa kata orang kaya dalam kereta? Oh, bahagianya petani. Di tengah perutnya lapar, istri dan anaknya datang. Makanan tiba pada waktunya. Air minum dapat menghilang dahaga. Lapar hilang, rindu pun sirna. Karena istri dan anak ada di sekitar dia. Bahagianya menjadi petani, kata orang kaya dalam kereta. Masa orang kaya berpikir bahwa dia tidak bahagia? Si petani yang bersama anak di pondok tua itu pula memandang orang kaya di atas kereta. Apa kata dia? Betapa bahagianya orang kaya naik kereta, sedangkan aku hanya duduk di pondok yang tua. Maka pada hakikatnya manusia ini dua-duanya tak bahagia. Lalu sebenarnya bahagia itu di mana? Ada seorang anak yang sedang belajar di college, university. Maka dia berkata, alangkah bahagianya kalau saya dapat BA. Selepas dia dapat ijazah BA, lalu dia berkata, aku tak bahagia. Alangkah indahnya bila dapat master. Manakala dia dapat master, dia berkata, oh betapa bahagianya kalau dapat PhD. Selepas PhD dia berkata, susahnya PhD, belum juga dapat kerja. Selepas dapat kerja dia berkata, alangkah bahagianya kalau menikah. Selepas menikah dia berkata, aku tak bahagia sebab orang selalu tanya, dah punya anak apa belum? Selepas punya anak, dia pula berpikir untuk menikah sekali lagi. Jadi sebenarnya bahagia itu punya siapa?
Oleh sebab itu bila kita baca kitab-kitab, maka makna sa'adah, kebahagiaan, orang yang bahagia sa'id, bahagia adalah insyirahus sadr, ketika hati terasa lapang apapun yang datang. Kalaulah pelajar yang mendapatkan BA itu hatinya lapang, tentu dia bahagia. Kalaulah petani yang berada di tempat rumah tua itu hatinya lapang, tentulah dia bahagia. Kalaulah orang kaya dengan kereta yang besar itu hatinya lapang, tentulah dia bahagia. Itulah mengapa Musa alaihi salam di tengah kesusahan hatinya akan melawan ayah angkat bernama Fir'aun. Dia minta hati yang lapang. Kita semua baca doa itu. Rabbi syrahli, lapangkan dadaku. Itulah mengapa kakinya pecah berdarah, giginya patah, pelipisnya pecah, meneteskan darah, tapi dia tersenyum bahagia kerana hatinya lapang. Allah sudah lapangkan hatinya. Apa kata Allah untuk dia? Alam nashrah laka sadrak. Itu beza Muhammad dengan Musa. Musa meminta, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sedang Muhammad tidak meminta. Belum meminta, Allah dah bagi pada dia. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Bila kau dalam keadaan susah, dua kali Allah ulang, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hati lapang itulah yang membuat Haji Abdul Malik Karim Amrullah Buya Hamka tersenyum di dalam penjara. Penanya berjalan perlahan tapi pasti, maka keluarlah tafsir Al-Azhar. Hati yang lapang itu juga membuat Said Qutb tersenyum menghadapi tiang gantungan. Walaupun dipenjara oleh Gamal Abdul Nasir, tapi sebelum kematiannya sempat pula menulis tafsir Fi Zilalil Quran, di bawah naungan bayang-bayang Al-Quran. Apa kata Said Qutb dalam muqaddimahnya? Al-hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Hidup di bawah naungan bayang-bayang Al-Quran itu nikmat. La ya'rifuha illa man zaqaha. Tidak ada yang boleh mengetahuinya kecuali orang yang pernah merasakannya. Maka bahagia adalah ketika hati terasa lapang. Bila kita nampak raut wajah orang yang tenang cerah, maka ketenangan bukan pada wajahnya. Bila nampak orang melangkahkan kaki dengan tenang penuh wibawa, maka ketenangan bukan pada kakinya. Bila tampak ayunan tangannya tak tergesa-gesa, maka bahagia bukan pada tangannya. Di mana letak bahagia itu? Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah dalam jasad ada segumpal, ada sekepal, ada sesuap. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu rusak, maka dia pun ikut menjadi rusak. Yang segumpal itulah yang mengendalikan mata, telinga, tangan, kaki. Yang segumpal itulah tempat rindu, benci, marah, ridha, ikhlas, fasik, hasad, kufur. Di sanalah bersemayam rindu dan benci. Maka jangan terlampau benci. Habib habibaka haunamma. Kalau kau sayang, sayanglah secukupnya sahaja. Karena boleh jadi hari ini kau sayang, besok berubah menjadi kebencian. Kalau kau benci, bencilah secukupnya sahaja. Boleh jadi esok pagi dia menjadi orang yang tersayang. Berapa banyak puan-puan berkata, siapa itu? Itulah orang yang dulu paling aku benci. Tapi hari ini masih ada juga benci, tapi tak banyak. Oleh sebab itu maka dijaga dia. Yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada guna harta, wala banun, tak ada guna anak, illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang salim. Qab lam ba, qallaba, berbolak-balik. Qallaba,
tidak selamanya bahagia. Kadang pagi hati tenang, petang datang dia pun susah. Kadang pagi hati lapang, petang tiba dia pun gundah. Maka apa yang dapat menolong? Ala bizikrillah, ketahuilah dengan banyak menyebut mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati akan menjadi lapang. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman, hati orang beriman berada di antara jari jemari kuasa Rahman. Kalau dia hendak, dia balikkan yang senang menjadi susah. Kalau dia berkehendak yang susah, dia balik menjadi lapang. Berapa banyak orang yang tampaknya mungkin kita kata dia susah, tapi dia masih boleh tersenyum. Sebaliknya orang yang menurut pandangan zahir kita cukup segala, makan, pakai, tapi tampaknya kesenangan tak pernah singgah. Apa sebab? Kerana hati milik Allah. Dia ada dalam diri kita, tapi dia bukan punya kita. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa di langit, apa di bumi, milik Allah. Balikkan kepada Allah. Dari Allah, balik kepada Allah. Senang mengucapkannya, payah mengamalkannya, lebih sulit memasukkannya ke dalam hati. Oleh sebab itu, maka apa cara supaya hati menjadi lapang? Yang pertama, iman. Mesti ada iman. Percaya bahawa dia ada walaupun tak tampak oleh mata. Dulu ada seorang filosof, dia berkata bahawa aku percaya dia ada bila boleh tampak oleh mata, disentuh tangan, didengar telinga. Tapi bila tidak dapat ditengok mata, dipandang mata, didengar telinga, disentuh tangan, maka dia tidak ada. Inilah orang-orang yang berfaham wujudiyah. Wujud ada, mikrofon ada, mimbar ada, orang ada, kerana aku boleh menatap dengan mata, mendengar suara dengan telinga, bersapa tangan dengan alat yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita mengenal dia bukan kerana rupa. Bahkan bila kita pejam mata nampak berbagai macam rupa, itukah dia? Bukan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Bila kita pandang tengah malam tampak bermacam warna rupa, itukah dia? Ma khatara bibalik fallahu laisa kadzalik. Apa yang terlintas di hatimu, maka dia tidaklah seperti itu. Dia tak dapat dipandang dengan mata. La tudrikuhul absaru, dia tak dapat ditangkap mata. Wa huwa yudrikul absara, dialah yang dapat menatap mata. Jangankan dia, wajah kita pun kita tak boleh melihatnya. Siapa yang boleh melihat wajahnya? Sementara belum dijumpai cermin, belum pandai orang membuat cermin, orang tak tahu bentuk rupa wajahnya bagaimana. Sampai suatu hari dia dalam perjalanan panjang, dia tengok ada pohonan rindang, lalu kemudian dia berteduh di bawah pohon rindang, menghindar dari panas terik matahari. Di bawah pohon rindang ada kolam air, maka saat dia akan mengambil minum dari air kolam, disitulah dia melihat wajahnya. Oh, begitu rupa wajah di dalam air kolam. Itulah asbabun nuzul cermin. Muncul idea untuk membuat cermin, maka di situ orang baru boleh melihat bentuk rupa wajah. Tapi cermin tak jujur. Telinga kanan dia kata sebelah kiri. Apa maknanya? Kalau hendak melihat rupa kita sendiri pun kita perlu kepada alat, apalagi untuk melihat Allah. Tafakkaru fi khalqillah. Pikirkan makhluk ciptaan Allah. Jangan kau pikirkan zat Allah. Fa innakum la tuqaddiruna qadrah. Karena kau tak akan pernah sanggup untuk memikirkan Allah. Berpikir tentang ciptaan Allah. Inna fi khalqis samawat. Berpikir tentang langit. Wal ard. Berpikir tentang bumi. Waqtilafil laili wan nahar. Berpikir tentang siang dan malam. La ayat. Itu adalah ayat-ayat. Tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati akan menjadi tenang kalau ada keyakinan tentang Allah. Tidak ada yang sah salatnya tadi kalau tidak diawali dengan keyakinan tentang adanya Allah. Alladzina yuqimuna shalah, orang yang salat. Wa yu'tuna zakah,
orang yang berzakat. Alladzina yuqimuna shalah, orang yang salat. Walladzina yunfiqun, orang yang berinfak. Tapi coba pandang pangkal ayat. Sebelum masuk salat, sebelum masuk zakat, sebelum masuk infak sedekah, yang pertama kali ditekankan adalah alladzina yu'minuna bil ghaib. Surga ghaib, neraka ghaib, kiraman katibin ghaib, raqib atid ghaib, malaikat maut ghaib, dan dia ghaibul ghuyub, yang maha ghaib di antara yang ghaib. Maka banyak yang tak sabar menyembah dia yang ghaib. Dia ingin berbentuk nyata. Mana dia Tuhan yang nyata itu? Maka dalam perjalanan Musa alaihissalam dari Mesir menuju Palestin, di sana dia berjumpa dengan orang-orang menyembah berhala. Maka saat itu apa kata Bani Israel? Ya Musa, wahai Musa, lan nu'mina laka, kami tak akan beriman kepada engkau hatta narallaha jahrah, sampai kami boleh melihat Tuhan secara nyata. Yang pertama kali meminta Tuhan nyata adalah Bani Israel 1000 tahun lebih kurang sebelum Isa alaihissalam. Sekarang 2017, 3017 tahun lampau agak-agak, walaupun tak seperti itu, mereka sudah meminta Tuhan yang nyata. Oleh sebab itu kita tidak melihatnya nyata, tapi kita merasakan bahwa dia ada. Tak pernah kita melihat angin, tapi kita merasakan bahwa dia ada. Zuq, zauq, lam ya'rif man lam yadhuq. Siapa yang tidak merasakannya, maka dia tidak mengetahuinya. Maka rasakanlah kehadiran Allah di dalam salatmu, dalam munajatmu, dalam puasa sunnatmu. Mengapa kita salat? Untuk merasakan keberadaan Allah. Tuan Imam mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar. Kiblat mata ke tempat sujud, kiblat dada mengarah ke Baitullah. Tawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kiblat hati merasakan kehadiran Allah. Allahu Akbar. Tak ada yang lebih besar daripada engkau. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Aku tidak menghadapkan wajah kepada orang kaya. Aku tidak menghadapkan wajah kepada penguasa. Kemana wajah ini kuhadapkan? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Kemana aku menghadap? Kepada dia menciptakan langit beserta isinya. Aku tak ada apa-apanya di hadapan dia. Kemudian dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Aku banyak dosa, banyak silap, banyak salah. Tapi dia maha kasih, maha sayang. Aku datang membawa dosa sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di pantai. Tapi aku yakin dia maha kasih dan sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada orang memuji kerana aku kaya, kerana aku berkuasa, aku tak layak dipuja-puji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masih ada juga ragu dalam hati. Apakah dia mengampunkan aku? Dosaku banyak. Apakah dia mengampunkan aku? Ulang sekali lagi. Ar-Rahmanir-Rahim. Ada yang berkuasa hebat, tapi dia maha hebat, maha kuasa. Maliki Yaumiddin. Kalau sudah merasakan dia, maka jangan minta kepada yang lain. Jangan minta ke sungai. Jangan minta ke pokok kayu. Jangan minta kepada jin. Jangan minta kepada syaitan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku selalu ingin Engkau bimbing kepada jalan yang benar ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang pernah Kau berikan kepada mereka, minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. Minta jalan yang 4. Siratal ladzina an'amta alaihim, tapi bukan jalan yang 2. Berikan aku jalan yang 4, tapi bukan jalan yang 2. Siapa itu jalan yang 2? Ghairil maghdubi alaihim, Yahudi, waladdallin, Nasrani. Semuanya berkata amin. Kabulkan ya Allah. Kalau dia katakan dengan bunyi yang benar, amin, kabulkan ya Allah. Tapi kalau tak tepat, amin, amankanlah. Amin, percayalah. Amin, jujur.
Maka yang tepat adalah amin. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tadi tak salah. Kenapa? Sebab saya diam saja. Maka kita minta kepada Allah Ta'ala supaya Allah perkenankan, amin. Selepas itu faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah bagimu daripada Al-Quran, supaya turun ketenangan itu ke dalam. Kalau dia sudah tenang, maka kau bahagia. Apapun yang datang, bersimbah darah, kematian, kau tetap bahagia. Kaulah orang paling bahagia karena bersemayam ketenangan. Huwa, dia. Huwallazi anzala sakinata. Dia yang menurunkan ketenangan. Di mana? Fi qulubil mu'minin. Dia yang menurunkan ketenangan, bukan fi qulubin nas. Bukan fi qulubil bashar. Bukan fi qulubil alam. Huwa, dia. Allazi, yang anzala, menurunkan. As-sakinata, ketenangan. Di mana dia turunkan? Fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang yang percaya. Orang yang tak percaya, susah akan datang. Siapa malam nanti akan bagi tazkirah di Masjid Persekutuan? Ustaz Abdul Somad. Aku tak percaya dengan dia. Kenapa? Sebab aku tak kenal dia. Maka kenal baik-baik. Saya akan datang. Pernah kamu berjumpa dengan dia? Tidak. Tapi selalu saya tengok dia. Di mana? youtube.com. Aku yakin dan percaya. Aku tak pernah pandang dia dengan mata. Tapi keyakinanku tak pernah lari bahwa aku merasakan keberadaan dia. Merasakan apa yang dirasakan oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menggeletar tangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam Jabal Thur di atas. Kita pergi ke Makkah, Madinah, menunjuk dari bawah. Itu Jabal Thur, tempat Nabi bersembunyi. Aku takut ya Rasulullah, nanti kafir Quraisy akan menangkap. Andai mereka memandang ke bawah, maka tampak persembunyian. Mereka akan menangkap, mengazab, membunuh, mematikan, menyiksa. Apa kata Nabi SAW? Ma dhannuka bithnaini. Kalau kau sangka kita di sini berdua, aku dan engkau, fallahu thalithuhuma. Maka ada dia yang ketiga. Siapa dia? Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Dia bersama kamu dimanapun kamu berada. Merasakan kehadiran Allah di saat susah, itu yang akan mendatangkan ketenangan. Merasakan kehadiran Allah di saat kaya, itu yang membuat orang menjadi tidak sombong. Merasakan kehadiran Allah di saat berkuasa, itu yang membuat orang tetap rendah hati dan tawaduk. Merasakan kehadiran Allah di saat tertindas, itu yang membuat orang menjadi kuat dan perkasa. Kekuatan yang dibawa oleh bomoh, dukun dan jin. Kekuasaan yang diberikan oleh manusia. Bersandar kepada manusia hampa. Bersandar kepada harta binasa. Bersandar kepada kuasa sirna. Bersandarlah kepada dia. Siapa dia? La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Maka bacakan ayat-ayat yang menenangkan hati. Susah bukan main. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Banyak-banyak baca. Alam nashrah laka sadrak. Dia yang menenangkan. Dia yang menurunkan ketenangan. Pergi datang kepada dokter. Saya bukan main susah dokter. Sudah tak boleh tidur lelap. Berapa lama? Sudah 3 hari tak tidur lelap. Dokter terdiam memberikan obat. Dalam hati dia berkata, aku sudah 3 bulan tak boleh tidur lelap. Kita semua manusia punya masalah. Tampak di permukaan bagaikan air yang tak bergelombang. Kita sangka dia air tenang. Padahal di dalam ombaknya keras, anginnya kencang. Maka semua ini punya masalah. Kadang istri baik, anak masalah. Kadang anak baik, istri baik, suami masalah. Istri baik, anak baik, suami baik. Tetangga jiran pula bermasalah. Ada saja masalah hidup. Berani hidup, berani menghadapi masalah. Takut menghadapi masalah, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Hidup adalah berani mengambil resiko pilihan. Ini adalah pilihan yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjadi pohon yang tinggi, maka siap diterpa angin yang kencang. Menjadi rumput yang rendah, maka kau akan dipijak orang. Tentukanlah pilihan. Di situ ada kekuatan.
kau bersandar kepada Allah. Maka selepas salat orang berkata, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku, dia yang berkuasa. Walahul hamdu, dia yang dipuja-puji. Yuhyi, dia menghidupkan. Wa yumit, dia yang mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tanamkan dalam hati, hunjamkan ke tangkai jantung, masukkan ke dalam tulang, masukkan ke dalam otak, maka akan membangkitkan kekuatan yang luar biasa. Apapun yang datang, kita tetap bisa berkata, kalla, sekali-kali tidak. Musa, di depan kita ada laut merah, kita akan mati ditelan oleh laut merah. Di belakang ada Fir'aun mengejar bersama bala tentaranya. Musa, inna lamudrakun, mereka akan menangkap kita Musa. Apa jawab Musa? Kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Ada Allah bersama aku yang akan menolong aku melepaskan dari ini semua. Tapi beza jawaban Musa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba tengok jawaban Nabi. Masa Abu Bakar ketakutan, aku takut ya Rasulullah. Apa kata Nabi? La tahzan, innallaha ma'ana. Jangan engkau takut, jangan engkau cemas, jangan engkau sedih. Allah bersama kita, bersama engkau, bersama aku, bersama kita berdua. Ada Allah. Tapi Musa tak berkata begitu. Musa berkata, kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'iya, bersama aku ada Allah. Kenapa Musa tak berkata bersama kita? Karena beza sahabat Musa dengan sahabat Muhammad. Sahabat Muhammad berkata, aku takut ya Rasulullah. Dia mengadu, aku takut. Maka kawan yang takut kita katakan, kau jangan takut, Allah bersama kita. Tapi sahabat Musa tidak takut, menakut-nakuti. Nanti bila kita dia tangkap, nanti dia akan bunuh kita, dia campakkan ke Laut Merah. Maka bila kita punya kawan, pandang baik-baik. Kira-kira kawan sahabat kita ni sahabat Musa kah atau sahabat Muhammad? Nampak-nampaknya sampai saat ini lebih banyak sahabat Musa daripada sahabat Muhammad. Bila dia sahabat Muhammad, aku takut Ustaz Somad. Bagaimana nanti bila ini terjadi wahai Ustaz Somad? Hatiku merasa cemas wahai Ustaz Somad. Maka saya akan peluk dia dan berkata, la tahzan, jangan kau sedih. La tahzan, jangan kau takut. La tahzan, jangan kau susah. Innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Tapi bila dia menakut-nakuti saya, Ustaz Somad nanti akan disihir orang, Ustaz Somad akan ditangkap orang, Ustaz Somad akan dibunuh orang, Ustaz Somad, maka saya akan berkata, kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'iya rabbi, bersamaku ada Allah, bersama kau ada setan. Tentukan pilihan, ingin menjadi sahabat Muhammad yang ketakutan mencari ketenangan, atau menjadi sahabat Musa yang menakut-nakuti orang yang tenang. Kalau ketenangan ada dalam hatimu, semua orang menyusahkanmu. La inni jitama'atil ummah, berkumpul seluruh umat di dunia ini. Ala ayyadurruka bisyai'in, ingin memudaratkan engkau dengan sesuatu. Tidak, kata Allah, maka tak akan terjadi. Aqsama yaf'umluhul abdu, yang paling tinggi yang dapat dilakukan manusia hanyalah tamfidhu ma qaddarallah, yang sudah ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala. Yakin seyakin-yakinnya, iskariman, kalau kau hidup kau akan hidup mulia. Au mut syahidan, andai kau mati maka kau akan mati dalam keadaan syahid. Tak perlu terlalu cemas kepada masa lalu sehingga tak tahu apa yang akan dilakukan di masa yang akan datang. Pandang masa depan dengan mata yang tajam, pandang masa depan dengan hati yang lapang. Serahkan kepada Allah, jangan angkuh, jangan sombong. Minta kepada Allah, maka Allah akan berikan. Allah berjanji, ud'uni, minta kepada aku, astajib lakum, aku akan kabulkan, aku akan perkenankan. Ketika merasakan kedekatan dengan Allah, disitulah turun ketenangan. Di saat hati tenang, disitulah orang bahagia. Tidak ada ketenangan selain ma'iyatullah, bersama dengan Allah. Alladzina yadhkuruna Allah, orang yang mengingat Allah qiyaman, semasa dia tegak, wa qu'udan, ketika dia duduk, wa ala junubihim, pada saat dia berbaring. Saat engkau tegak,
Mengapa tegak, duduk dan berbaring? Saat kau tegak berjalan kaki, saat kau duduk berada di office, saat berbaring sedang sakit atau akan tidur, kau tak pernah putus. Tapi ada makna lain. Apa makna saat kau tegak? Saat kau ada kuasa, saat kau masih muda, saat kau masih sehat, kau tetap ingat Allah. Saat kau mulai duduk tak lagi ada kuasa, saat kau tua tak lagi ada jawatan, saat itu pun kau juga ingat Allah. Dan puncanya adalah saat malaikat maut mencabut nyawa, saat ucapan terakhir, maka selepas berzikir la ilaha illallah, apa kata Imam? Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selepas itu dia katakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaiha nahya, dengan itu kita hidup. Wa alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu kita nanti dibangkitkan. Alaiha nahya, kalau kau hidup dengan itu, tidak ada yang dapat memudaratkanmu. Bismillah, dengan nama Allah. Alladzi, yang la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Kalau sudah kau sebut nama itu, tak ada satupun yang dapat memudaratkan di bumi maupun di langit. Andai ada yang memudaratkan, sebenarnya Allah ingin kau mati syahid. Kata Ustaz Somad, kalau sebut nama Allah tak ada yang dapat memudaratkan, kenapa itu orang baik mati juga? Kata kita dia mati, tapi Allah berkata jangan kau katakan dia mati. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan dia mati. Bal ahya, dia hidup. Walakin la tash'urun. Mereka hidup, kau saja yang tak dapat merasakan kehidupan mereka. 2 ayat diulang Allah dalam Al-Quran. Bal ahya, mereka hidup. Inda rabbihim yurzaqun, justru mereka berada bersama Allah. Yurzaqun, mereka mendapatkan rezeki yang tak pernah putus. Kita memandang dengan pandangan zahir, kita katakan dia mati berdarah, kita katakan dia mati terbunuh. Itulah mengapa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ditikam oleh Abu Lu'lu'ah, mati syahid. Sayyidina Utsman ibn Affan dibunuh, tak tahu pembunuhnya, mati syahid. Sayyidina Ali bin Abi Talib ditikam oleh Abdurrahman ibn Muljam, mati syahid. Bahkan Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipelihara Allah, wallahu ya'asimuka minan nas. Tapi ketika diundang oleh Yahudi Khaybar, mereka bertanya, "Hai Muhammad, apa makanan yang paling kau suka?" Nabi menjawab, kaki kambing bahagian hadapan. Maka mereka letakkan racun paling banyak di kaki kambing itu. Setelah itu sahabat Nabi yang memakan langsung mati syahid. Dan Nabi SAW sempat memasukkan racun itu ke mulutnya. Mana Jibril? Mengapa Jibril tidak bagi tahu? Ada hikmah di balik itu. Setelah masuk dia muntahkan lagi. Terlambatkah Jibril? Salahkah Jibril? Tidak. Ada hikmah di balik itu. Ada racun yang tertelan. Nabi mengaku kepada Sayyidatuna Aisyah, Aisyah, masih terasa racun yang tertelan di Khaybar. Allah ingin dia tidak hanya setakat Nabi, tapi dia juga Rasul, dan dia mati sebagai seorang syahid. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meleleh air mata Khalid ibn al-Walid, terbaring di atas tempat tidur. Dia pandang tangannya, tak ada satupun sejengkal lepas daripada belahan tombak, pedang, pisau, anak panah. Semuanya ada bekas-bekas itu. Semuanya ada cacat bekas tombak, anak panah dan pedang. Tapi ternyata mati di atas tempat tidur bukanlah kebahagiaan, tapi dia tetap ridha kepada Allah. Allah menempatkan dia sebagai orang yang mendapat pahala jihad, tapi tidak mendapatkan syahid. Hanya setakat ingin berbicara. Jangan hukumi orang yang berdarah mati su'ul khatimah. Jangan katakan orang yang mati di tempat tidur mati indah. Karena keindahan dan ketidakindahan tak dapat dihukum dengan zahir. Nahnu nahkumu bizzawahir. Kita selalu melihat orang zahirnya. Wallahu yatawalla sarair. Sedangkan sarair batin, Allah lah yang memberikan penilaian. Ada orang balik dari haji Makkah Al-Mukarramah, tampak wajahnya berseri, gemuk, putih. Orang berkata dia haji mabrur. Nampaknya tuan haji, haji mabrur. Sahabatnya bercerita,
memang mabrur sebab tak pernah pergi ke masjid, makan tidur saja di hotel. Tapi ada pula orang yang kurus, hitam, wajahnya mengelupas kulitnya. Orang berkata ini nampaknya kena laknat Allah. Padahal dia setiap hari pergi berjalan kaki dari Aziziyah ke Makkah Al-Mukarramah. Ini perumpamaan bukan membela diri saya yang hitam kurus, bukan. Tapi saya ingin supaya kita jangan mudah menghukum orang dengan zahirnya. Maka kalau ada orang mati sakaratul mautnya susah, lalu kita berkata, oh inilah orang dilaknat Allah. Belum tentu. Boleh jadi Allah habiskan azab baginya di dunia sehingga dia bersih sebersih-bersihnya. Sampai pada sakaratul mautnya pun susah. Setelah itu dia bersih. Selepas itu dia mati dalam keadaan husnul khatimah. Maka kita diperintahkan Allah, ya ayyuhallazina amanu. Hai orang beriman, ijtanibu, jauhi katsiran minaz-zan. Jangan bersangka-sangka buruk. Inna ba'dadh-dhanni itsmun. Karena sebagian sangka adalah dosa. Andai kita sangka dia baik, kita dapat pahala. Andai kita sangka dia buruk, kita tak dapat pahala. Dosa pula bertambah. Andai kita bawa cerita itu kembali ke rumah, menjadi riba, pahala kita berpindah, dosa dia pula berpindah ke kita. Maka kita katakan, Nabi mengajarkan, uzkuru mahasina mautakum. Sebutlah yang baik-baik saja. Ada orang mati, katakan yang baik. Bagaimana engkau lihat tuan fulan tadi? Aku lihat dia sakaratul maut dan dia sudah meninggal dunia. Ada yang bercerita katanya sakaratul mautnya susah meregang nyawa. Memanglah mati tak ada yang senang. Kalau senang bukan mati namanya. Kita ceritakan yang baik-baiknya saja. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala silap dan salahnya. Itulah mengapa orang beriman itu, kata Nabi SAW, ajaba. Ajib, amazing. Ajaban li amril mu'min. Orang beriman itu ajib, menakjubkan. Kenapa begitu? In asabathu sarra. Kalau yang datang kesenangan, anak yang cantik dan lucu, suami yang baik dan bahagia, harta melimpah ruah, syakar, dia bersyukur. Khairan lahu, itu baik baginya. Menakjubkan. In asabathu darra. Kalau datang kesusahan, suaminya sakit, istrinya sakit, anaknya meninggal, hartanya hilang, rumahnya terbakar, dia sabar. Kalau dapat nikmat, syakara, syakar. Kalau diuji kesusahan, sabara, sabar. Itulah orang beriman. Habis hartanya, tanaman-tanamannya kering, mati. Habis kebunnya, disusul dengan kambing, domba, unta, mati semuanya. Disusul dengan anak-anaknya satu persatu mati meninggal dunia. Tinggal sebatang kara. Datang penyakit kulit. Ayub alaihissalam. Pernahkah dia mengadu, mengeluh kepada Allah, aku ni kan Nabi, kenapa anakku mati? Mengapa tanamanku kering? Hanya tinggal sendirian. Tak pernah dia berkeluh kesah. Kenapa? Karena dia bahagia. Dia tahu Allah masih menguji dia. Dia tahu Allah masih sayang sama dia. Dia tahu bahwa Allah dekat dalam hatinya. Sampai akhirnya istrinya Siti Rahmah tak tahan lagi melihat. Berdoalah wahai Ayub agar Allah melepaskanmu. Ayub tak minta sembuhkan aku. Ayub tak berkata mengapa aku kau buat begini ya Allah. Ayub hanya berkata, Rabbi ya Allah, anni massani ad-dur. Aku kena penyakit ya Allah. Wa anta arhamur rahimin. Engkau maha penyayang di antara yang sayang. Tak ada ucapan Ayub mengatakan sehatkan aku. Tak ada Ayub mengatakan berikan aku obat. Tak ada Ayub berkeluh kesah mengapa aku begini. Dia hanya berkata, Rabbi ya Allah, anni massaniyad dur. Aku kena penyakit. Wa anta arhamur rahimin. Engkau yang tersayang di antara yang penyayang. Begitu akhlak orang kepada Allah yang maha penyayang. Lalu ada orang yang minta masuk surga bersama Ayub. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Masukkanlah aku ke surga bersama para nabi-nabi. Di antaranya Ayub. Baru sakit kepala 2 menit sudah mengeluhnya. Di mana kita di antara mereka? Faqsusil qasasa. Ya Muhammad, ceritakan kisah-kisah itu kepada umatmu. La'allahum yatafakkarun. Mudah-mudahan mereka mau berpikir.
menikah dengan istri yang salihah. Allah tidak berikan anak, siang malam dan berdoa, Rabbi habli minas salihin. Kita semua hafal doa itu, Rabbi habli minas salihin. Tapi Allah tidak juga berikan anak. Apa yang terjadi? Marahkah dia? Sumpah serapah, aku ni Nabi, mengapa tidak dikabulkan? Dia ridha, dia sayang kepada imannya. Dia tak mau rusak hubungannya dengan Allah. Dia tetap bahagia. Kemudian dia menikah dengan Hajar. Di sana Allah mengabulkan doanya. Maka Allah berikan nama yang sangat mulia, Ismail alaihi salam. Saat itu umurnya 86 tahun. Begitu kata Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Quranil Azim. Tuan-tuan bayangkan umur 86 tahun baru menggendong anak kecil. Doa siang malam dipanjatkan, Rabbi habli minas salihin. Berdukakah Ibrahim? Tidak. Namanya kita sebut 4 kali. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Karena 4 ini ada 4 manusia yang amat sangat berbahagia. Di sana ada Ibrahim, di sana ada Ismail, di sana ada Ishak, dan di sana ada perempuan yang berbahagia, Sarah dan Hajar. Mereka orang-orang yang bahagia bukan kerana harta berlimpah, bukan kerana jabatan dan kuasa, tapi kerana kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Quran akan menurunkan ketenangan. Saya sudah baca Quran, kenapa tenang tak juga turun? Quran bukan mantra, Quran bukan bim salabim, Quran adalah makna. Ketika dibaca, renungkan isinya, pahami maknanya. Baca kisah tentang Ibrahim alaihissalam, baca kisah tentang Nuh alaihissalam, baca kisah tentang Sulaiman alaihissalam. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kalau ayat-ayat itu dibacakan, zadathum imana, bertambah imannya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kemudian dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari ini kebahagiaan tak bisa dibeli. Obat sakit perut ada, obat sakit kepala ada. Makin hebat dokter, makin hebat obatnya. Tapi belum pernah kita pergi ke hospital ditulis obat bahagia. Di mana kebahagiaan akan dicari? Kebahagiaan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang punya anak, lahir anaknya, dia kandung 9 bulan 10 hari, melahirkannya dengan meregang nyawa. Tapi anak itu mati dalam keadaan perang. Terkejut kalau sempat anak itu sakit, disuapkan makanannya agak sebulan 2 bulan. Tak begitu sakit hati kita saat dia meninggal dunia. Tapi hari ini masuk waktu azan isya, 2 menit lagi, lupa, hilang pula bahan saya. Kalaulah meninggal anak itu kerana sakit, tidak terlalu rindu, kerana sempat kita peluk cium. Tapi datang orang memberikan kabar kepadanya di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, ya fulan, anakmu meninggal. Menetes air matanya, dia menangis. Orang lain datang menasihati, ingin sabar. Wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr. Sabar, sabar puan, anakmu meninggal dunia, maka kau mesti sabar. Dia menjawab, aku menangis bukan karena anakku mati. Yang kutangiskan kenapa yang mati syahid cuma 1 orang saja. Mengapa yang lain tidak syahid? Kau salah sangka hai saudaraku, karena kau tak dapat membezakan mana air mata marah dengan air mata berduka cita, mana air mata ridha dengan air mata senang gembira. Kerana air mata itu warnanya sama. Belum ada lagi nampak air mata marah merah warnanya, air mata senang hijau warnanya. Itu di antara rahmat kasih sayang Allah. Andailah Allah tunjukkan dia berwarna, maka mungkin kita tak boleh menutupi kedukaan hati kita. Tapi Allah masih sayang, tak dapat dibezakan mana air mata yang tulus, mana air mata yang dusta. Sampai-sampai orang berkata, ini adalah air mata buaya. Karena memang buaya menangis juga saat perutnya kenyang. Siapa yang menangis saat kenyang, itulah buaya. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bahagia saat perut lapar,
terdengar kumandang azan. Saat hati susah, yang menenangkan adalah salawat. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyata rafi'ah wa ba'athallahumma maqam mahmudan alladhi wa'atta innaka la tukhliful mi'ad. Ketika terdengar suara azan, hati gembira. Kenapa? Akan dekat kepada Allah. Allahu Akbar. Selepas azan kita akan lanjutkan kajian ini 60 menit insyaallah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Saya akan lanjutkan tazkirah ini dalam waktu 15 menit. Lepas itu saya akan jawab beberapa pertanyaan yang sudah ada di tangan saya. Buah daripada tanaman keyakinan yang ditanam disiram. Nama bijinya keyakinan. Disiram dengan ilmu. Selepas itu dijaga dengan ikhlas. Maka dia akan berbuah. Buahnya adalah kebahagiaan. Itulah mengapa Nabi SAW mengajarkan doa. Wa minal yakin. Tanamkan keyakinan dalam hatiku. Ma yuhawwinu alaihi masaibad dunya. Kalau keyakinan itu sudah tertanam di dalam, maka segala yang datang aku merasa ringan. Itulah mengapa manakala berbisik baginda Nabi SAW ke telinga Sayyidatuna Fatimah, dia menangis. Berbisik sekali lagi dia tersenyum. Mengapa tadi engkau aku lihat menangis dan kemudian tersenyum wahai Fatimah? Tanya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Fatimah menjawab, aku menangis karena Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan inilah sakit terakhirnya dan dia akan meninggal dunia. Lalu mengapa engkau tersenyum? Karena dia berkata, akulah ahli bait yang pertama yang akan menyusulnya selepas kematiannya. Betapa tangisan dan senyuman datang silih berganti, tapi kedua-duanya adalah tanda kebahagiaan. Andai mati malam ini, marahkah kita dengan Allah? Tidak, kerana Nabi SAW mengajarkan doa. Apa kata Nabi? Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Andai kau matikan aku, andai kau hidupkan aku, tak ada bezanya. Dua-duanya membuat aku bahagia. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Kalau kau takdirkan aku hidup sampai esok hari, maka amal solehku bertambah. Andai Abdul Somad hidup besok pagi, amal solehku akan bertambah. Aku akan solat subuh. Saya akan memberikan tazkirah, akan beramal saleh. Wa ja'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Andai kau matikan aku malam ini, aku juga bahagia. Maka berhentilah aku dari segala silap, salah dan dosa. Senantiasa husnuzan kepada Allah. Senantiasa merasa bahawa ini datang daripada Allah. Alladzina idza asabathum musibah. Ketika musibah itu datang kepada mereka, mereka berkata, ini anakku, ini rumahku, ini hartaku. Tapi kemudian malaikat datang menenangkannya sehingga dia bisa berkata, qalu, mereka pun berkata, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna, jangankan rumah kami yang jauh, jangankan anak kami yang berjalan, inna, diri kami ini pun bukan punya kami. Inna lillah, ini pun punya Allah. Wa inna ilaihi raji'un, akan kembali juga ke sana. Apa yang disedihkan, apa yang dimarahkan, apa yang dirisaukan. Kalau keyakinan kuat, hilanglah risau. Kalau keyakinan kuat, hilanglah marah. Kalau keyakinan kuat, hilanglah susah. Maka kuatkan keyakinan dengan ibadah-ibadah. Apa yang membuat kita sampai malam ini tetap solat isya berjamaah? Ingin menguatkan keyakinan. Buah dari keyakinan yang kuat, maka datang kebahagiaan. Hati itu satu, di dalamnya susah, di dalamnya risau, di dalamnya gundah, di dalamnya marah, di dalamnya susah. Maka ketika iman keyakinan datang, maka hilanglah dia. Maka sentiasa setan tak dapat masuk ke dalam hati yang diterangi cahaya Allah. Ittaqu firasatal mu'min, takutlah kamu firasat hati orang beriman. Innahu yanzuru binurillah, dia memandang dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Ghazali setelah 11 tahun berkhalwat, bersunyi khulwah, tak ada yang lain, khulwah, merasakan kebersamaan berdua saja dengan Allah. Lalu saat itu orang pun bertanya, apa ma'rifah itu wahai Al-Ghazali? Apa ma'rifah itu? Apakah ma'rifah itu bisa berjalan di atas air?
Apakah makrifah itu boleh terbang di atas awan? Apakah makrifah itu menunjuk batang pisang menjadi emas? Apa kata Al-Ghazali? Nurun, cahaya, yaqdhifullahu fi qalbi 'abdi, yang ditembakkan, yang dipancarkan ke dalam hati seorang hamba. Itu yang selalu kita minta dalam tahajud. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa min amami nura, wa min khalfi nura, wa min fawqi nura, wa min tahti nura, waj'al li nura. Sehingga dengan cahaya itu datang ketenangan ke dalam hati, ridha aku terhadap segala takdir keputusanmu ya Allah. Yang susah datang tetap tersenyum, yang senang datang tak angkuh dan sombong. Sebaliknya, orang-orang yang tak mengenal Allah, ketika datang kehormatan, harta benda, kekuasaan, apa kata dia? Ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kamu yang maha tinggi. Itu ucapan Firaun. Apa kata Qarun? Innama utituhu ala ilmin indi. Harta yang kalian lihat, istana yang aku punya, ala ilmin indi, karena ilmu yang ada pada diriku. Kesombongan akan datang. Sebaliknya orang-orang yang beriman, andai susah datang, dia berkata, liyabluwani, ini menguji aku. Andai kesenangan datang, yang keluar dari mulutnya berkata seperti ucapan Sulaiman alaihissalam, hadza min fadli rabbi, ini belum ada apa-apanya. Min hadza min fadli rabbi, ini hanya sebagian kecil dari karunia nikmat Rabbi, Rabb Allah. Liyabluwani, untuk menguji aku. Ashkur, apakah aku bersyukur? Am akfur, apakah aku menjadi kufur? Maka sentiasa bersama dengan Allah dalam zikir-zikir kita. Apakah Ustaz Abdul Somad yang ceramah itu sudah bahagia? Belum. Hanya orang yang berusaha untuk bahagia di hadapan Allah. Apakah Nabi itu bahagia? Ya, karena dia dijamin oleh Allah. Apa kata Allah? Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mau ya Muhammad. Sedangkan kita hanyalah hamba-hamba Allah yang dhaif. Kita perlu doa orang lain. Maka puan-tuan malam ini tahajud, munajat, witir, doakan. Jadikan kami, ustadz kami, tuan guru kami, orang-orang yang berbahagia saat menerima ujian ya Allah. Jangan jadikan dia hanya sampai pada tingkat menggerakkan anak lidah pandai bicara saja. Doa itu dikabulkan Allah. Allah kirimkan malaikat. Apa kata malaikat? Amin. Kabulkan doa orang ini. Walaka mithluh. Kau dapat yang sama dengan doa yang sudah kau panjatkan. Maka tak boleh mendoakan yang buruk. Mintakan kepada Allah yang baik. Amin. Kabulkan doa orang ini untuk saudaranya. Walaka mithluh. Kau dapat yang sama seperti yang kau doakan untuk saudaramu. Begitu kata Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pujian tak membuat engkau melambung tinggi. Hinaan tak membuat engkau bermuram durja dan bermuram muka. Kenapa? Karena pujian dan hinaan tidak ada apa-apanya bagi orang yang sudah sampai pada tingkat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana pujian untuk Nabi Muhammad, sebagaimana hinaan untuk Isa, tak pernah membuat mereka berduka, karena itu datang silih berganti dalam kehidupan. Apapun namanya, siapapun orangnya, dimanapun dia tinggal, negara apa yang dia huni, maka susah senang silih berganti. Pasangan bahagia adalah kesusahan, pasangan kelapangan adalah kesempitan, pasangan kebahagiaan adalah penderitaan. Menderitakah Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat giginya patah, pelipisnya berdarah, kakinya pecah? Datang malakul jibal, ya Muhammad, tunjukkan mana bukit yang paling besar, akan aku cabut, kutimpakan kepada penduduk Taif, rata mereka dengan tanah. Apa kata Nabi menjawab? Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullah wa la yusyrika bihi syai'a. Semoga Allah mengeluarkan dari tulang sulbi mereka, anak cucu mereka, orang-orang yang tidak akan mempersekutukan Allah tapi mentauhidkan Allah. Apa maknanya? Di saat gigi patah, pelipis berdarah, kaki pecah, itu pun tetap juga terselip doa dalam hatinya.
artinya dia bahagia menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi saya selepas menyampaikan tajuk bahagia ini, saya pula lah yang paling cemas dan takut, kerana biasanya apa yang disampaikan itu ujian segera tiba datang. Cemaskah Ustaz ujian akan datang? Tidak. Mengapa? Kerana ada doa orang-orang soleh yang akan menguatkan kita insya-Allah. Satu mulut memanjatkan doa, satu mulut lidah memintakan ampunan pada Allah. Maka saat itu apa kata Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, da'autu lisyafi'i fi salati, aku doakan Syafi'i dalam salatku 40 sanah, 40 tahun. Begitulah persahabatan antara Ahmad bin Hanbal meninggal tahun 241 di Baghdad, Irak, dengan Syafi'i meninggal tahun 204 di Kaherah, Mesir. Jarak mereka jauh, Asia, Afrika, tapi doa tak pernah putus. 40 tahun ku doakan Syafi'i. Saya tak minta puan-tuan mendoakan saya 40 tahun. 4 kali jadilah. Subuh esok, diawali Isya, Zuhur dan Asar. Andai lebih baik. Doa kami banyak Ustaz. Kami kan doakan anak kami, suami kami, istri kami, negeri kami, usaha kami. Banyak yang kami doakan. Selipkan saja satu doa. Matikan Ustaz kami, Ustaz Somad, dalam husnul khatimah. Tapi jangan sekarang. Agak tambah masa sikit pun jadilah. Oh, Ustaz takut juga mati. Kita tak takut mati. Tapi mati tak boleh dicari. Andai dia datang, kita siap bila-bila masa sahaja. Kenapa? Karena orang beriman siap. Wala tamutunna. Jangan kau mati. Illa wa antum muslimun, melainkan dalam keadaan muslim. Satu hari berapa kali kita akui wa ana muslimin, wa ana minal muslimin, hanifan, condong kepada kebenaran, musliman, aku muslim, wa ma ana minal musyrikin, aku tak termasuk orang yang mempersekutukan engkau ya Allah. Puncak daripada tauhid adalah la mahbuba bihaqqin illallah. Tidak ada yang benar-benar sebenar dicinta melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau merasa bahagia kerana harta, lama-lama harta binasa, bahagia pun hilang. Kalau bahagia kerana anak, anak meninggal dunia, anak berubah menjadi penderhaka, kita tak lagi bahagia. Saya bahagia kerana istri, istri meninggal dunia, kita dalam sengsara. Berbahagialah kerana Allah. Apapun yang datang kita tetap bahagia. Datang senang kita bahagia. Datang susah kita bersabar. Yang senang dapat pahala. La in syakartum, kalau kau syukuri yang senang itu, la azidannakum, ku tambah berlipat ganda. Bagaimana kalau yang datang itu tak menyenangkan hati? Kau sabar dengan itu, balasannya lebih hebat lagi. Innama yuwaffas sabirun. Allah berikan balasan orang yang sabar bighairi hisab, tak dapat dihitung, tak dapat dihisab. Tiada seorang pun mampu menghitungnya, kerana Allah berikan dia surprise, kejutan. A'datul ibadiyas salihin, aku siapkan untuk hambaku yang saleh. Apa saja? Mala a'yunun ra'at, tak pernah dipandang mata. Wala udhunun sami'at, tak pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, tak pernah terlintas di hati manusia. Tajuk malam ini, siapakah orang yang paling bahagia? Orang paling bahagia adalah orang yang sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya 3. Yang pertama, kenali Allah dengan baik. Yang kedua, yakinkan dalam hati, pupuk keyakinan dengan memperbanyak ibadah. Yang ketiga, saling mendoakan sesama saudara. Maka saat itulah ketenangan itu akan datang, turun ke dalam hati manusia. Itu hanya bisa dirasakan saat ujian datang. Bila dia datang nanti, rasakan dengan baik. Ketika datang ketenangan, maka sesungguhnya kaji kita malam ini sudah berbuah. Andai belum, tetap disiram, tetap dipupuk sampai dia berbuah. Matilah hendaknya kita dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Isu kanak-kanak bising di masjid
berlari semasa kuliah dan juga berlari di celah saf. Ada ustadz menyatakan bahawa memang fitrah anak-kanak suka bermain, merujuk kepada alasan di bawah bahawa kanak-kanak bising tak perlu ditegur. Satu, perbuatan Nabi mendukung cucunya Umamah waktu mengimami solat fardu menunjukkan tiada halangan membawa masuk kanak-kanak ke dalam masjid. Dua, sebuah hadis lain pula Rasulullah memanjangkan sujudnya kerana cucunya Hasan Husain memanjat di belakang baginda dan bermain-main di atas belakang. Tiga, dipetik pula pesan Sultan Muhammad Al-Fatih, jika suatu masa kelak kamu tak lagi mendengar bunyi bising gelak tawa kanak, maka takutlah kalian akan kejatuhan generasi muda. Soalan, betulkah kanak-kanak bising dalam masjid tak perlu ditegur? Walaupun kebisingan itu menimbulkan rasa tak senang di kalangan jamaah, tak dapat fokus pada kuliah ataupun solat. Satu, apa peranan pengurus dan pimpinan masjid? Dua, apa peranan ibu bapa sendiri membiarkan kanak-kanak? Tiga, apa peranan jamaah yang lain? Pertama, sobi. Kedua, mumayyiz. Ketiga, amrad. Sobi, anak kecil yang tak boleh ditegah. Dia belum dapat membezakan mana sayang, mana marah. Bila kita tegah dia pula berbalik. Budak sobi macam ini 1, 2, 3, 4 tahun tak boleh dibawa ke masjid. Begitu fatwa ulama Saudi Arabia. Seorang sembahyang, pakcik tua berkacamata, dia letak di bawah. Budak-budak lari-lari. Dia cemas menengok tu. Ini 1, 2, 3, 4 tak boleh bawa. Yang boleh dibawa mumayyiz. Dia belum akil baligh, tapi dia sudah boleh menerima amaran. Maka dibuatkan satu saf di belakang. Satu saf. Begitu dalam fatwa Syekh Atiyah Saqar, Mufti Al-Azhar. Anak-anak yang belum akil baligh dibuat satu saf di belakang. Apakah anak kanak-kanak ini memutus saf? Kanak-kanak tidak memutus saf dengan 2 syarat. Yang pertama, dia sudah berkhitan. Kerana bila belum berkhitan ada najis di ujung. Yang kedua, kanak-kanak banyak wuduknya tak sempurna. Dia ambil air, dia gosok-gosok saja biji mata dia. Nah, kalau wuduknya tak sempurna, dia boleh memutus saf. Oleh sebab itu, bila ada ihtimal, maybe, dah sunat ke? Belum. Dah berkhitan ke? Belum. Betulkah? Maka daripada dia mengganggu, dibuatlah satu saf di belakang. Ada satu orang dewasa. Saya masuk ke Masjid Raya Riau, ada seorang dewasa membawa kayu, rotan. Saya tanya, ini nak pukul anak-kanak kah? Tidak, lantai sahaja. Dia nak tengok. Nanti selepas itu barulah dia salat. Sama seperti security penjaga raja tuan imam di Masjidil Haram. Lepas 10 orang tidak salat. Lepas itu barulah mereka salat untuk yang kedua. Demi untuk menjaga. Maka ini kata pepatah Melayu, menarik rambut dalam tepung. Tepung tak rusak, rambut ditarik. Jangan kata anak-anak jangan bawa masjid. Bila anak-anak tak ke masjid, bila kita mendidik anak datang ke masjid? Tapi semua anak kita bawa ke masjid, orang yang naik darah pula mengamuk. Hilang kaji bahagia malam ni. Oleh sebab itu jalan tengahnya adalah maka kita bawa anak yang mumayyiz, letakkan dalam satu saf di belakang, ada satu orang menjaga, maka insya-Allah selamatlah anak kita dan ibadah orang tuanya pula selamat. Apakah ganjaran memberi orang makan? Apakah mesti hanya pada fakir miskin sahaja? Contohnya beri makan pada jamaah selesai majlis ilmu. Kalau saya cakap bahawa makan hanya untuk fakir miskin, tentu selepas ini takkan ada jamuan makan untuk jamaah di masjid-masjid. Sedangkan kita tahu di Kuala Lumpur, di Malaysia, selepas kajian ada jamuan makan. Nabi dijemput hadir di rumah sahabat. Dimasakkan Huzairah. Daging yang dipotong kecil dimasak pakai tepung gandum. Selepas makan bersama sahabat,
Nabi bertanya, mana sudut rumahmu yang aku akan sholat di sana mendoakan engkau. Bekas tempat sujud Nabi di dalam rumah itu dijadikan musalla al-bait dalam rumah untuk sholat tahajud malam, mengambil barakah tempat sujud Nabi. Itu dalil bahwa memberikan makanan kepada orang kenyang pun juga bernilai sedekah. Karena Nabi bukan fakir miskin. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ikut diberikan makanan-makanan. Adapun sahabat memberikan makanan kepada ahlus suffah yang dipimpin oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an bersama para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, maka bersedekah tak hanya tengok orang miskin dan susah, tapi juga kepada sahabat-sahabat kita bagi makanan, kita bagi pakaian. At'imut ta'am, bagi makanan. Afshus salam, tebarkan salam. At'imut ta'am, beri makanan. Wa tusalli wan nasu niyam, salatlah ketika orang sedang tidur lelap malam. Tadkhulul jannata bisalam, maka kau akan masuk surga dalam keadaan selamat, senang, sentosa. Mana yang lebih utama? Kita memerangi Syiah atau memerangi Zionis Yahudi laknatullah pada masa sekarang ini? Kita tidak boleh bersama dengan Syiah dalam 5 masalah. Kata Syekh Ali Jum'ah. Yang pertama, mereka mewajibkan beriman kepada Imam 12. Sesiapa sahaja yang tidak percaya kepada Imam 12, maka kafirlah dia. Dia kafirkan kita kerana kita ahlu sunnah tak percaya pada Imam 12. 2, mereka berkata selepas Nabi meninggal dunia maka yang layak menggantikannya adalah Ali. Maka sesiapa saja yang merampas kuasa Ali maka kafirlah dia. Atas sebab inilah mereka mengkafirkan Abu Bakar, Umar, Utsman dan sahabat. Mereka kafirkan sahabat kecuali 3. Siapa dia? Miqdad bin Aswad, Abu Dzar al-Ghifari dan Salman al-Farisi. Lain daripada itu kafir. Maka perhatikan, bila ada ustaz mengkafirkan sahabat Nabi, ini ciri daripada sifat Syiah. La tusalli khalfa rafidhi, jangan engkau salat di belakang Syiah Rafidah. Datang sahabat Imam Syafi'i bertanya, kata Syafi'i, jangan kau salat bila imamnya Syiah Rafidah, jangan kau salat di belakangnya. Sifhum lana, beri kami ciri sifat dia supaya kami tahu bahawa dia Syiah Rafidah. Man qala inna Aba Bakrin wa Umar laisa bi imamaini fahuwa rafidhi. Sesiapa sahaja yang menyebut bahawa Abu Bakar dan Umar tak layak menjadi khalifah kerana merampas Ali, maka dia adalah Syiah Rafidhi. Imam Syafi'i berkata demikian. Yang ketiga, mereka berkata bahawa Al-Quran itu adalah yang dibuat-buat oleh Abu Bakar, Umar dan Utsman, bersekongkol membuat Quran. Mereka buang nama-nama Ali dalam Al-Quran. Sesungguhnya kami punya mushaf namanya Mushaf Fatimah yang sedang dipegang Imam Al-Qaim, tebalnya 3 kali lipat daripada yang ada di tangan kamu, dan nanti Imam Al-Qaim datang. Bila mereka tidak percaya kepada Quran yang sekarang, mengapa mereka tetap memegang Quran yang ada sekarang? Itu pun mereka bahaskan. Sementara Quran yang asli datang, maka bacalah yang palsu ini dulu. 4, mereka mengatakan Allah tak tahu apa yang terjadi di masa akan datang. Itulah namanya akidah bada. Bada yabdu, bada yabdu, tidak tahu. Maka muncul nasikh mansuh kerana Allah tak tahu apa yang akan terjadi di masa akan datang. Maka akidah ini batil karena menisbatkan kejahilan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, mereka bertaqiyah. Taqiyah. Bila banyak ahlu sunnah, kita tanya, awak ahlu sunnah ke Syiah? Dia akan berkata, aku ahlu sunnah. Bila banyak orang bermazhab Syafi'i, dia akan berkata, aku mazhab Syafi'i. Tapi sebenarnya batin di dalamnya adalah Syiah. Maka ini taqiyah. Maka mereka mengkafirkan kita. Mana yang lebih berbahaya? Yahudi kah atau Syiah? Fahami sendiri. Yahudi jelas dia Yahudi. Tapi ini dalam zahirnya memusuhi, mengkafirkan, dan batinnya mengkafirkan, tapi zahirnya menampakkan diri sebagai muslim, padahal dalam hatinya
halal darah kita, dia benci kita. Jangankan kita, Abu Bakar dan Umar pun dia bacakan selepas solat subuh doa laknat sonamai Quraisy. Allahumma al'an sonamai Quraisy wa taghutaihima wa jibtaihima. Laknatlah dua berhala Quraisy, Abu Bakar dan Umar. Dalam kitab mereka katakan Abu Bakar laknatullah alaih. Kalau Abu Bakar laknatullah alaih, apalagi Abdus Somad. Saya ada lihat YouTube di mana Ustadz mengatakan bahwa pada pendapat Ustadz hukum solat berjamaah di masjid bagi lelaki adalah wajib. Ustadz telah memberikan 5 dalilnya. Namun ada juga pendapat yang mengatakan ianya sunat muakkad. Adakah ini boleh dianggap sebagai sebuah khilafiyah? Menurut mazhab Syafi'i sunat. Menurut mazhab Maliki salat berjamaah di masjid sunat muakkad. Menurut mazhab Syafi'i fardu kifayah. Menurut mazhab Hambali fardu ain. Itulah mengapa banyak masjid di tempat kita orang tidak datang ke masjid kerana dia berpahaman fardu kifayah. Asal sudah ada imam dengan makmum, sudah fardu kifayah. Macam memandikan jenazah, fardu kifayah. Awak tak ikut mandi jenazah, dah cukup dah fardu kifayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak tak ke masjid, fardu kifayah. Salahkah Imam Syafi'i? Tidak. Kerana masa itu masjid kecil orang banyak. Maka cukuplah yang ada di dalam masjid itu saja. Sekarang terbalik, masjid besar orang tak ada. Andai Imam Syafi'i hidup sekarang, tentu ijtihad dia berubah. Kerana Imam Syafi'i ada qaul qadim, ada qaul jadid. Semasa dia di Kufah, Irak, qaul qadim. Pindah ke Mesir tahun 200, meninggal 204, 4 tahun. Datang pendapat qaul jadid, melihat keadaan. Ini ijtihad Imam. Melihat keadaan sekarang, umat meninggalkan masjid, perlu kita ambil pendapat yang mengatakan fardu ain, karena kalau tidak umat ini akan tinggal. Dalilnya mana? Dalil yang pertama, Nabi selepas salat memandang kepada jamaah bertanya, asyahidun fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, mana si fulan, mana si fulan. Andai fardu kifayah, tentu Nabi tak bertanya, cukuplah kita sahaja, yang lain tak sembahyang pun tak apa ke masjid, fardu kifayah. 2, Nabi mengancam, layan tahyanna, mereka yang tidak sembahyang ke masjid, layan tahyanna, berhenti, jangan lagi buat sembahyang di rumah. Kalau mereka tetap buat sembahyang di rumah, la uharriqanna alaihim buyutahum, aku akan bakar rumah mereka. Ini wa'id menurut ilmu usul fiqh. Wa'id litahdid, ancaman, litahrim, perbuatan itu haram, maka haram lawan daripada haram adalah wajib. Yang ketiga, ketika sedang perang, wa idza kunta fihim, ketika kau berada bersama mereka sedang perang, fa aqamta lahumus shalah, engkau melaksanakan salat. Dalam perang pun tetap salat berjamaah, namanya salat khauf. Imam di hadapan, makmum 2 baris, baris pertama salat, baris kedua memegang tombak anak panah menjaga serangan musuh. Selepas salat baris pertama mundur ke belakang, baris kedua maju ke hadapan. Sedangkan perang pun tetap salat berjamaah, apalagi tidak perang. Dalil yang keempat, Nabi SAW didatangi oleh Abdullah bin Ummi Maktum. Ya Rasulullah, izinkan aku salat di rumah kerana ana dharir, buta, laisa li qaidun yaquduni, tak ada orang yang dapat membimbing membawa aku ke masjid. Nabi bertanya, atas ma'un nida, apakah telingamu mendengar suara azan? Itu menunjukkan orang yang buta tak dapat melihat jalan. Bila dia mendengar, dia tahu di mana letak masjid kerana telinganya tajam. Oh, di sana letak masjid. Apakah kau dengar suara azan? Ya, datanglah ke tempat itu kalau kau mampu. Maka kalau orang buta saja, Abdullah bin Ummi Maktum tua, buta, tak ada yang membimbing, tetap disuruh Nabi. Apalagi yang sehat wal afiat. Cukup satu dalil bagi orang yang mau menerima kebenaran.
tapi 1001 hujah untuk menolak bagi yang bukan mencari kebenaran, tapi hidupnya mencari pembenaran. Jika Allah mengizinkan, mana yang lebih utama, berjihad di Burma atau di Suriah atau di Palestina? Mana yang lebih dekat dahulu dan sesuai dengan kemampuan kita? Yang paling dekat adalah pergi ke Bangladesh, dari Bangladesh masuk ke Arakan untuk menyelamatkan Rohingya. Kalau lebih daripada itu, maka pergilah berjuang ke Suriah. Kalau lebih daripada itu, maka datanglah ke Palestina. Kalau kedatangan kita membantu umat Islam, saya tak ingin membaca newspaper, website internet, 3 orang Kuala Lumpur terbengkalai di Palestina kerana belum dapat nasi. Apakah kedatangan kita itu meringankan mereka atau memberatkan mereka? Bila kita tak mampu, kita tak perlu datang. Kita kirimkan saja wang kita untuk belikan selimut mereka, untuk bantu perjuangan mereka. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Siapa yang mempersiapkan alat perang, membelikan biaya perang, faqad ghaza, maka dia sama seperti orang yang sudah berjihad fi sabilillah. Saya adalah ketua sebuah organisasi yang di dalamnya ada keberagaman agama. Ada non-Muslim, ada Kristian, ada Hindu, ada Buddha. Apakah Assalamualaikum dilanjutkan dengan salam sejahtera? La tabda'ul yahuda wan nasara bis salam. Jangan kamu ucapkan salam kepada Yahudi dan Nasrani. Maka kita ucapkan untuk yang Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kalau pagi, maknanya untuk kamu-kamu yang penghuni surga, Assalamualaikum. Untuk kamu yang di dunia bahagia, di akhirat masuk neraka, selamat pagi. Pagi ini saja selamat. Mana boleh macam itu? Assalamualaikum, selamat kamu di dunia. Assalamualaikum, selamat kamu di akhirat. Assalamualaikum, selamat kamu dari neraka. Itu makna Assalamualaikum. Kenapa mereka tak selamat? Mereka ingin selamat. Cukup katakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Khitan menyusul belakangan. Kadang-kadang kita menghadiri majelis ilmu kuliah, ianya tidak begitu menarik. Salahkah jika saya membaca Quran ketika tuan guru berceramah? Saya berceramah, dia baca Quran di hadapan saya. Saya suruh pergi balik. Sebab menengok dia, saya tak bahagia. Dia menyepelekan saya. Dia anggap saya TV rusak. Kita ni ada adab. Ulama dulu melihat saya termasuk ustaz yang tidak keras dalam masalah adab menuntut ilmu. Bila ada pelajar menoleh ke belakang, saya maafkan. Tapi jangan cuba pada Ustaz Nuruddin Marbu Al-Makki Al-Banjari. Dia ketat dalam masalah ini. Kerana dia dulu belajar kepada Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani juga begitu. Kepada tuan-tuan gurunya. Sekarang ada orang, dia anggap ini, dia duduk semau. Tapi hari ini orang sudah mau ke masjid, sudah Alhamdulillah. Daripada tidak. Kalau hukumnya daripada tidak. Saya ni termasuk ustaz yang ustaz daripada tidak sama sekali. Tapi ada ustaz yang serius, memakai sorban, memakai jubah, maka dia harus juga iltizam dengan waktu, dengan adab-adab menuntut ilmu. Oleh sebab itu, kalau nak baca Quran, pergi baca Quran. Kalau nak mengaji. Terakhir, Palestin dengan kerjasama Masjid Simposium Al-Aqsa. Oh, ini tidak. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, tsabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Allahumma anzilis sakinah, turunkan ketenangan ala qulubina, fi qulubina, ke dalam hati kami ya Allah. Allahumma ja'alna minas su'ada'il maqbulin, jadikan kami orang-orang yang berbahagia dan diterima amalnya. Wala taj'alna minal ashqiya'il mardudin, jangan jadikan kami orang-orang yang sengsara dan tertolak amalnya. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, tutup umur kami dengan husnul khatimah. Wala taqtim alaina bi su'il khatimah, dengan tutup dengan su'ul khatimah. Allahumma ansur ikhwanana al-mazlumina fi Rohingya wa fi Palestin wa fi Suriah wa fil Yaman wa min masyariqil ardi ila magharibiha. Allahumma dammir a'da'aka a'da'ad-din, hancurkan musuhmu, musuh kami, musuh agamamu ya Allah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina, jadikan akhir kalam kami ketika ajal kami tiba, yang keluar dari mulut kami nanti adalah la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pakai juga. Tak dengar. Tak dengar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله والباب دعاء الداعي والصلاة سيدنا محمد رسول الله اللهم محمد luruh dan rakatkan salat. Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليك. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليك. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليك. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit makluman ya untuk semua muslimin muslimat untuk Allah. Pada hari esok di Masjid Jami' Kampung Baru, juga sekali lagi bersama dengan yang berbahagia Ustaz Abdul Samad ya, iaitu pada hari esok selepas maghrib ya, insya-Allah.